Namkelekile ke siyaqala. Kuthiwa find the sum, khupha impendulo ka -15 plus negative 46 plus negative 29. Kwenza uba ibonakale lento sizoyenza i-number line. Sizibekele i-number line. Siqala kule ndawo ka-0, siphinde sibeke u-negative 15 wethu. Ngoku sizobela i-arrow, ubude be-arrow zindawo eziyi-15. Thetha uba ukusuka ku-0 kuyofika ku-negative 15 sihambe iindawo eziyi-15. Loo nto ke ithetha uba umgama we-arrow ngu-15. I-arrow le ijonge ngasekhohlo, loo nto ke ithetha uba ngu-negative 15. Xa niva ke nge-absolute value yiloo nto, noba i-negative i-absolute value ngu-15, noba sithetha ngo-negative 15, i-absolute value ka-negative 15 ngu-15. Masenze into efanayo ke ku-negative 46. Sibekele i-number line yethu, siqale kule ndawo ka-0. Sisuke ku-0 sihambe indawo ezi-46 ukuya ngasekhohlo, sibeke u-negative 46 wethu. Loo nto ithetha uba umga ngaphakathi ku-0 no-negative 46 zindawo eziyi-46. Masizobele i-arrow yethu esuka ku-0 iyofika ku-negative 46. I-absolute value ke le xa ibizwa ngesiNgesi zindawo eziyi-46 esizihambileyo ukuyofika ku-negative 46. Noba sebenza ne-negative numbers, i-absolute value ingu-46. I-absolute value ixelela uba sihambe indawo ezingakanani. Futhi i-arrow le ijonge ngasekhohlo, loo nto ithetha uba sithetha ngamanani a-negative. Masizame u-negative 29 ke, yinto efanayo nje. Sizibekele i-number line yethu, ibonakale kakuhle le nto. Siqale no-0 wethu, u-negative 29 noba ulapha, yinto efanayo ngqo le. Ukusuka ku-0 sihambe indawo ezi-29 ukuyofika ku-negative 29, futhi sihambe ngasekhohlo endleleni ehlayo. Thetha uba sihambe indawo eziyi-29. I-absolute value ka-negative 29 ngubani? Ngu-29 o-positive. Thetha uba ubude be-arrow zindawo eziyi-29. Sesifikile ngoku indawo apha khona kumele sizibuze ukuba sizi-edisha njani ngoku ii-numbers ezi-negative, lamanani a-negative siwa-edisha njani. Into esizoyenza into yokuthatha lo 15 lo negative 15 wethu, siongeze le arrow eka-negative 46 kuyo, siyibeke ngasekhohlo kwayo. Masizobele i-number line ingathi inde kancinci, zizobakwazi ungena zonke ii-arrow zethu. Siqala ku-0 ke, sino-negative 15 qala. Masimbeke ke. So sihamba indawo eziyi-15 ukuya ngasekhohlo, siyehla ndithi. Ngoku kusuka ku-negative 15 sihamba indawo eziyi-46 futhi siyehla kwakhona. Thetha uba ukusuka ku-negative 16 indawo esizihambayo zi-46 ukuyofika kwindawo ethile. Asikayazi loo ndawo, asikalazi elo nani uba lizoba leliphi na. Kodwa siyayazi ukuba ukusuka ku-negative 15 siyehla ngendawo ezi-46. Ke siqala kule ndawo ka-negative 15. Le arrow, ubude be-arrow zindawo eziyi-46. Iyafana nale besizobile apha ecaleni. Kodwa siyayazi ke ukuba ubude bale arrow eluhlaza yi-46 ubude bayo, futhi ubude bale ncinci yi-15. Ke ogqibela sinale arrow eka-29 e-orange, masiyifake siyongeze futhi. So ukusuka kule ndawo izosibeka kuyo le arrow eka-46 siyayongeza le ka-29 iyosibeka kule ndawo yethu yokugqibela. Siphi ngoku, yeyiphi loo ndawo? Leliphi elo nani elizosibeka khona le nto? Sihambe indawo eziyi-15 plus 46 plus 29 endleleni ehlayo, siyehla ziyehla. Thetha uba izosibeka endaweni e-negative. Inani elizophuma apho, impendulo yethu lizoba linani eli-negative xa sizongeza zonke ii-negative numbers zethu. Indlela ke esizoyisombulula ngayo le nto yinto yoku-edisha u-15 no-46 no-29, and then sithi
lonto negative. So sithi 15 plus 46 plus 29 ngubani? 5 plus 6 ngu11, 11 plus 9 ngu20, sibe ku2 wethu pha phezulu sithi 2 plus 1 ngu3 plus u4 ngu7 plus u7 plus 2 ngu9. Sino 90 ke ngoku. Lonto ithetha uba sihambe indawo ezi90. Umga ukusuka ku0 ukuyofika kulaa ndawo ngasentla kwale arrow ka29 ngu90. Kodwa ke asinyukanga, sehlile. Lonto ke ithetha uba lo 90 wethu lo unegative. Lonto ithetha xa si-edisha la manani la anegative wonke asifumani u90 opositive, sifumana u90 onegative. Le nto ke esigqiba ukuyenza iyafana nokuthi i-absolute negative ye-absolute value ka-negative 15 plus i-absolute value ka-negative 46 plus i-absolute value eka-negative 29. Apha ke siboniswa ukuba ubude bale arrow yokuqala ngu15, le purple, le yesibini i-absolute value ka-negative 46 ngu46 ngubude bale arrow eluhlaza. I-absolute value ke ka-negative 29 ngu29 ubude bale arrow e-orange. Ke safumana u90 ongasekhohlo yayenziwa lo 90 abe negative.